Ҫутӑ сӳнет те куракансем кӗвӗ авӑрне путаҫҫӗ. Морис Яклашкинран яланах ҫӗнӗлӗх кӗтеҫҫӗ. Ҫак шанӑҫа кашнинчех тӳрре кӑларать вӑл. Шӑп 35 ҫул каялла Чӑваш патшалӑх телерадио хорне ҫамрӑк хормейстер килнӗ. Ҫак никӗс ҫинче каярахпа Чӑваш патшалӑх симфони капелли йӗркеленнӗ те. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухне симфони капелли программӑна ытларах наци кӗвви-ҫеммине тӗпе хурса йӗркеленӗ. Хирпӳн Нарспи, Хатяшевӑн Ҫутӑ ҫӑлтӑр, Михайловӑн Пӗчӗк юханшыв произведенийӗсем час-часах янӑранӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫӗнӗ ӗҫсем кун ҫути курнӑ. Халӗ оркестр тӗнче шайӗнчи симфонисене те шӑрантарать. Ӑна республикӑра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. Симфони капелли Венгрири, Мускаври тата Питӗрти фестивальсен дипломанчӗ. Морис Николаевичӑн пултарулӑхне те тӗрлӗ наградӑпа тата та хисеплӗ ятпа палӑртнӑ. Нумаях пулмасть капелла куракана хӑйӗн ҫӗнӗ пултарулӑх проекчӗпе паллаштарчӗ. Геннадий Воробьев хайлавӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ ӗҫ анлӑ та хӑйне евӗр. Ӗҫне кура хисепӗ. Вӑл республика Президенчӗн грантне 2 миллион тенке ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫак укҫапа симфони капелли ҫӗнӗ йышши музыка хатӗрӗсем туяннӑ, артистсем валли ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Симфони капеллин тӗллевӗсем пысӑк, ҫитес вӑхӑтра ушкӑн гастроле ҫӳреме тытӑнасшӑн.